Ma secont te, isal normâl che Marc il zardinîr al vedi lassade la scjale poiade cussì sul arbul e cun ducj i imprescj ator pal zardin? Par me no je une robe sigure di fâ. Ah, no. La sigurece e je une vore impuartante. E ducj nô o vin di jessi atents e di lâ daûr di indicazions par evitâ situazions di pericul. Par esempli, Vigji, lu savevistu che cuant che tu ti rimpinis sù sul armâr de cusine, tu fasis alc di pericolôs? Va ben che tu sês un gjat, ma a podaressin colâ plats e tacis. Vigji? Ma mi scoltistu? Vigji? Vigji, ce âstu cumbinât? E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Joi, joi, joi. Vigji, ma ce âstu cumbinât? Tu sês un pestifar. Ma no tu sâs che i veris par tiere a son une vore pericolôs? Ui, ui, ui. E tu podevis almancul cjoli la scove e la scovacere par tirâju sù. Ai, oh. Ce mâl che mi soi fate. Cumò mi senti e o lei cui che nus scrîf. Ui, ui, ui. Mandi Daria. Ogni tant o lassi i zuiatui ator e îr gno pari si è inçopedât sui modonuts che o vevi lassât par tiere. Cumò o soi deventât brâf e o met simpri in ordin i zuiatui. Maman, Alessandro. Mandi Alessandro, ce brâf che cumò tu âs imparât che lassâ ator i zuiatui e pues jessi une robe une vore pericolose. Sì. Sì, fruts, parcè che sedi tal viert, sedi a scuele, sedi a cjase, a son tantis robis di stâ atents. Provìn a viodilis insiemi. Sta atent e pense ben, che di pericui ator al è plen. Tu âs di fâ la robe juste par no saltâ in aiar come une suste. Eh sì, la prese di corint in cjase no si tocje e no si nase. E je une flame sot de pignate in cusine? Ocjo! A son fastidis par cui che si svicine. Se tu ti fasis masse in fûr dal barcon, sta atent che tu fasis jù un grant sbrisson. Joi, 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 ce mâl colâ jù drets. Miôr restâ dentri cuiets. Tal armâr a son butiliis cul detersîf. Lassilis in bande par restâ vîf. Pes medisinis la stesse robe e vâl, chês lis tocje dome il grant che al à mâl. Al è dut clâr, o soi sigure. Nô, cuintri dai pericui, o vin l'armadure. Vemo fruts! Cun cheste filastrocje o vin par ben rinfrescjade la memorie su ce che si pues e no si pues fâ in cjase. Duncje, fruts, visaitsi simpri di stâ atents e di lâ daûr des indicazions che i vuestris gjenitôrs us dan, simpri pal vuestri ben. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Bierte di Federica Biancuzzi. Nûi blancs tal cîl celest, ucei a cjantin tal aiar fresc. Il soreli al scjalde e al fâs florî rosutis bielis ogni dì. Une gjaline e va li dal veterinari. Intant che e spiete la sô volte e fâs un ûf. Cuant che il veterinari al jes fûr par clamâle, al domande: «Ma cui isal rivât prime tra vualtris doi?» Un pulç al domande a un altri pulç: «Sêstu a cjase doman di sere?» E lui i rispuint: «Sì, parcè?» «Ah, benon, o peti un salt li di te.» Bat lis mans a çampe. Fâs un salt a drete. Bale e cjante cun Vosutis te sachete. Vosutis te sachete. Vosutis te sachete. Al svole il gno pinsîr sui prâts in primevere, sostignût dal aiar fresc da la sere. Al cjarece i mûrs, lis cjasis e la tiere, sul cricâ da l'albe al è cun me. La sô vôs mi svee, mi niçule la orele, come la cjançon che cjante la mê stele. Ogni dì mi jemple di bielece e maravee. Primevere, je, primevere, lis cjampanis sunin di gran fieste. La nature mostre la sô biele vieste, lis paveiis su la melodie a fasin la danze, a colorin la vie. Flic, floc, flic, floc, flac. Flic, floc, flic, floc, flic, floc, flic, floc, flac. Flic, floc, flic, floc, flac. Flic, flic, flic. Flac, flac, flac. Al cor il gno pinsîr sul cuel daûr dal veri, la sô vôs si jeve alte cul soreli e a compagne il cuc, il gri e lis cisilis, ogni so respîr al è cun me. Lis sôs mans mi cjapin fuartis e mi tirin jù pes monts dal bosc, tai flums e su lis gleris. Ogni dì mi jemple di bielece e maravee. Primevere, je, primevere, lis cjampanis sunin di gran fieste. La nature mostre la sô biele vieste, lis paveiis su la melodie a fasin la danze, a colorin la vie. Flic, floc, flic, floc, flac. Flic, floc, flic, floc, flic, floc, ce isal cumò? Ma ce aial cumbinât? Ma isal simpri bon dome di fâ dams, Vigji? Di bon che al à capît che bisugne fâ simpri atenzion par evitâ di fâsi mâl in cjase. O volarès tant capî ce che al à cumbinât. Ce brâf, Vigji! Al à clamât Marc il zardinîr par visâlu di meti a puest la scjale che al veve dismenteade di fûr. Maman, fruts! 32 dincj. O ai di lavâ ben ducj i miei 32 dincj. 32. 16 disore e 16 disot. Ma cemût fasino a stâ in bocje cussì tancj dincj? No, no, fruts, vualtris che o sês plui piçinins no vês 32, ma ben 20. Ju vêso mai contâts? 10 disore, 10 sot. Un, doi, trê, cuatri, cinc. I dincj a son une vore impuartants, no dome par vê une bocje di ridi maraveose, ma ancje par podê mangjâ. Sì, Vigji, ti doi subit di mangjâ, ma dopo dret ancje tu a lavâti i dincj, eh? Vigji, ce svelt! Âstu za finît di fâ di mirinde? Oh. Mandi Daria, o ai non Pietro e o ai 6 agns. Sâstu che mi clopin doi dincj? A son i prins dincj di lat che mi colaran. A cjase mi àn dite che al passarà il surisin dai dincj e mi lassarà un becin. Maman. Mandi Pietro, oh, ce maravee, ti colarà il prin dint di lat. Sigûr, fruts, parcè che vualtris che o sês piçinins o vês i dincj di lat, che us son vignûts fûr dai 6 mês fin ai 3 agns. E propit ai 6 agns e tache une grande rivoluzion. Eh sì, parcè che cuant che colaran i dincj di lat, a vignaran fûr i dincj definitîfs, che i dincj che o varìn in bocje par dute la nestre vite. L'impuartant al è se o sês brâfs a tignîju lavâts ogni dì. Pietro, tu tu mi âs dite che al passarà il surisin dai dincj. Benon, alore visiti di lassâ il dintut intun puest in maniere che dopo lui al podedi puartâlu vie. Ce? Se il surisin dai dincj al passe di gnot o di dì? Ce? Ah, che a cjase di Sara e passe ancje la fade dai dincj? Oh, ce tantis domandis. Cumò o cîr di fâ clarece. La storie de fade dai dincj e dal surisin dai dincj e je une vore, ma une vore antighe. Cussì antighe che no si sa ben di dulà che a rivin e dulà che a son a stâ. Dal sigûr si movin ator pal mont cence polse. A son cussì tancj fruts tal mont e cussì tancj dintuts di lâ a cjoli che dal sigûr a son ducj i doi simpri impegnâts. Alore, fruts, ogni cjase e à il so ospit speciâl, parcè che ducj i fruts a son speciâi e ancje il lôr dintut. Par chel il surisin e la fade a passin par recuperâ il dint che al ven lassât dai frututs. Cualchidun lu lasse sul comodin vie pe gnot. Cualchidun lu lasse fûr di cjase intun puest platât. Intant che il frut o la frute a duarmin, ve che e rive la fade dai dincj o il surisin dai dincj. Ce? Ce robe? Se il surisin e la fade a puartin vie ancje i dincj che o vês ancjemò tacâts in bocje? No, no, no stait a vê pinsîr. A lôr ur coventin dome i dincj che us colin. Ma nissun al sa ancjemò a ce che ur coventin. Forsit a fâ une cjase bocognone. Ma cui sa, chest nissun lu savarà mai. La fade e il surisin no vegnin dome par recuperâ il dintut colât, ma ancje par lassâ un regalut, o ben un becin. Ah, fruts, o jeri daûr a dismenteâmi une robe une vore impuartante. Se o volês che chescj ospits une vore speciâi a vignidin a cjase vuestre, o vês simpri di lavâsi ben i dincj, parcè che lôr a puartin vie dome i dincj nets e curâts. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fâ bocje di ridi, tu mostris i dincj, tu fasis contents i amîs e i parincj. Fâ bocje di ridi, si slungjin i lavris, a ridin i cjans, i gjats e lis cjavris. Fâ bocje di ridi al fâs ben ae salût, fâ bocje di ridi une grande virtût. Ce biel il garoful, opûr margarite, fâ bocje di ridi nus slungje la vite. Se tu sês content, fâs bocje di ridi. Se tu sês sincîr, di te jo mi fidi. Se tu sês content, fâs bocje di ridi. Se tu sês sincîr, di te jo mi fidi. Fâ bocje di ridi al puarte ligrie, fâ bocje di ridi il marum al va vie. E un mût par donâti la gjon de l'amôr, fâ bocje di ridi nus cambie l'umôr. Se tu sês content, fâs bocje di ridi. Se tu sês sincîr, di te jo mi fidi. Se tu sês content, Induvine, induvinel. O stoi parsore dai cuvierts, ma no soi un ucel. O soi blancje, ma no soi farine di flôr. Cui soio? Sempliç, la nêf! Pierut, dut content, al torne a cjase di scuele e la mari i domande: «Ma Pierut, vuê vêso ricevude la pagjele?» E lui al rispuint: «Sì, mame! E mi àn ancje dit che cui vots che o ai ricevût o podarès fâ ancje l'alenadôr.» «Ah», e rispuint sô mari, «sì? Pardabon? E cuâi saressino i vôts?» Alore, cuatri, un, doi, un, doi. Vuê o lin vie, li di Martina in fatorie. Met une barete e cjol une borsete. Cumò fruts e tache tante musiche cun Sache Burache. Mandi fruts, mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. Vuê ai voie di fâus cognossi la mê amie gjalinute. Bune la blave, eh? Jo o 'nd ai une passion par lis gjalinis, ma la mê plui grande passion a son lis filainis. E vuê ai voie di contâus une che a tache cussì. Na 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 pupin. Ma viodìn cemût che la nestre amie Nicole a la fâs cu le ghitare. Clamìnle. Nicole! Nicole! Mandi fruts, cumò us suni une naine che mi cjantavin a me di piçule. Na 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 pupin, la mame va a mulin, il pare al va a seâ, la pitute a cocodâ. La pitete à fat il coc su la puarte dal pitoc, il tuiut al ten la lun e il pupin al murdizion. Na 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 pupin, la mame va a mulin, il pare al va a seâ, la pitute a cocodâ. La pitete à fat il coc su la puarte dal pitoc, il tuiut al ten la lun e il pupin al murdizion. Buine gnot, fruts. Bravissime, Nicole! O starès a sintîle dut il dì. Ma viodìn cumò ce che al cumbine DJ Tubet. Ah, ce gjonde trancuile chi, cun Sache Burache. Scolte ancje cheste storiute, fantat. Na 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 pupin, la mame va al mulin, il pare al va a seâ, la pitute a cocodâ. Na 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 pupin, la mame va al mulin, il pare al va a seâ, la pitute a cocodâ. La pitete à fat il coc su la puarte dal pitoc, il tuiut al ten la lun e il pupin al murdizion. La pitete à fat il coc su la puarte dal pitoc, il tuiut al ten la lun e il pupin al murdizion. La pitete à fat il coc su la puarte dal pitoc, il tuiut al ten la lun e il pupin al murdizion. Na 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 pupin, la mame va al mulin, Il pari al va a seâ, la pitute a cocodâ. Na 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 pupin, la mame va al mulin. Il pari al va a seâ, la pitute a cocodâ. Ce brâf DJ Tubet! E a ti, Gjalut? Ti ese plasude la filaine? Par vuê, Sache Burache e je finide. Si viodìn la prossime volte. Une bussade. Mandi! Vigji, cumò ti fâs un induvinel. Alore, disimi cuâi sono i trê miôr amîs dai dincj. Cussì tu mi disis? No, ni la cjocolate, ni i bonbons e ni il leche leche a son i miôr amîs dai dincj. No, i miôr amîs dai dincj a son il spassetin di dincj, il dentifrici e il dentist. Ah, e je vere, ancje il surisin dai dincj e la fade dai dincj. Maman! Mandi fruts! Ca di doi dîs o sin ai 3 di Avrîl, che e je une zornade cetant impuartante pal popul furlan. Disìn che al è come se al fos il complean dal Friûl. Di fat, ai 3 di Avrîl dal 1077 e je nassude la Patrie dal Friûl. Cumò o voi a picjâ la bandiere dal Friûl te terace e o soi sigure che tancj in Friûl, ma ancje ator pal mont, a fasaran la stesse robe. O rivi subit. Dulà ise? Vigji? Ma dulà le aio lassade? Me âstu platade tu? Mandi Daria, o ai non Gabriele. O sai che ai 3 di Avrîl in Friûl si fâs une biele fieste. Puedistu spiegâmi parcè? Ce podaressio preparâ par cheste ocasion? Mandi, mandi. Mandi, Gabriele. Sigûr. Savêso in ce maniere che us al spieghi? Lant indaûr tal timp cu la nestre machine speciâl. O svolìn fin ai 3 di Avrîl dal 1077. Vierziti puarte, sbassiti mûr, che o vin di lâ insiemi tant timp indaûr. Spiçait lis orelis, batêtmi la man, o lin ducj insiemi intun timp tant lontan. Ve ca che o sin rivâts ai 3 di Avrîl dal 1077, cuant che e nas la Patrie dal Friûl. Savêso, fruts, e esist ancje une bole, o ben un document uficiâl, là che l'imperadôr Indrì IV al decrete la nassite dal stât patriarcjâl furlan. In chê volte la Patrie dal Friûl e jere controlade dal patriarcje di Aquilee, che al jere plui o mancul come il nestri president de Republiche. Dome che al veve un superpodê. Anzit, al veve doi superpodês. Il podê temporâl, duncje chel politic, e il podê spirituâl, duncje chel religjôs. Al jere come se al fos un vescul, ma tal stes timp ancje un president. Dal secul 11 al secul 15, il nestri teritori si lu clamave Patriarcjât di Aquilee e nol jere come chel che o cognossìn vuê, ma al veve confins une vore plui larcs. Pensait che tal Patriarcjât di Aquilee al è stât un tra i prins parlaments de storie. Ce isal un parlament? Al è une assemblee, o ben un grup di personis che a rapresentin ducj i citadins, che si cjatin par fevelâ di robis impuartantis, di leçs, e a decidin insiemi ce fâ. In chê volte il patriarcje si sentave e al fevelave sedi cui siôrs che cui puars, e si meteve dacuardi cun lôr par tantis cuestions. Il Friûl al jere un stât pardabon indipendent. Po dopo però chest periodi di indipendence al è finît par vie di Vignesie, che e à concuistât buine part dal Friûl, e plui tart ancje de Austrie e de Italie. O vin ancjemò vuê alc di pardabon impuartant che nus reste de Patrie dal Friûl. O ben? Sì, brâfs, la nestre bandiere. Savêso cemût che e je fate? Viodìnle insiemi. E je formade di un drap a forme retangolâr, cun al centri une acuile di aur, cu lis alis viertis, cjâf a çampe, bec viert ros e sgrifis rossis suntun sfont celest. Pensait che tal Domo di Udin si pues viodi il model plui antîc de nestre bandiere. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fruts, stant che ca di doi dîs al è come se al fos il complean dal nestri Friûl, savêso ce che us dîs? O ai decidût di prontâ dut ce che al covente par fâ, si visaiso chê torte che o vevi fat tant timp indaûr? Sì, e jere la torte bandiere. Le fasìno insiemi? Par preparâ la torte bandiere tu âs di bisugne di trê ûfs, cuatri sedons di margarine o di spongje, 10 cuadrei di cjocolate, une tace e mieze di zucar, dôs tacis di farine, trê bustutis di vaniline, une buste di levan in polvar, une tace di aghe. Sêstu pront? Alore, scomencìn. Mi racomandi, prime di scomençâ, laviti simpri lis mans. Met un grumâl intor par no sporcjâti e un cjapiel di cogo par no pierdi cjavei. Sêstu pront? Scomencìn. Fasiti judâ di un grant a impiâ il for a 180 grâts, cussì cuant che o vin finît i passaç al sarà za cjalt. Met a disfâ la cjocolate a bagnomarie. Met la margarine o la spongje e il zucar intune terine. Messediju insiemi fintremai che la misture no devente sbrumose. Zonte un a la volte i trê ûfs e continue a messedâ. A la misture, zonte la cjocolate che tu vevis disfate. Zonte par finî i ingredients in polvar come farine e levan. Misture ben un pôc a la volte, messedant dal bas viers l'alt. Met dut intune tecje fodrade di cjarte di for. Domande a un grant di judâti a meti la tecje in for e lassile par 40 minûts. Par fâ la acuile tu âs di bisugne di une foto o une imagjin de acuile de bandiere dal Friûl che e stedi intun sfuei. Scomencìn. Met la imagjin de acuile de bandiere dal Friûl suntun barcon tacantle cul scotch di cjarte sul veri. Met parsore un altri sfuei blanc e tachilu cul scotch di cjarte. Copie la olme de acuile de bandiere dal Friûl. Cuant che tu âs finît, met il sfuei parsore di un tapetut. Cul pontarûl seguìs dome la olme dal disen de acuile. Poie la olme de acuile parsore de torte, po dopo sparnice il zucar a vêl parsore la torte. Tu viodarâs ce sorprese cuant che tu gjavarâs la imagjin de acuile. Bon pitic! Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di piturâ cui colôrs juscj la bandiere dal Friûl. Di ce colôr isal il fonts de bandiere? A. Vert scûr. B. Vert clâr. C. Celest. La bandiere dal Friûl e à un fonts celest. Duncje, la rispueste juste e je la letare C. Viodìn se o sês bogns di visâsi di ce colôr che e je l'acuile de bandiere dal Friûl. A. Aur. B. Narancin. C. Blanc. L'acuile e je di colôr aur. Vêso induvinât? Ah, benon. Di ce colôr sono lis çatis, il bec e la lenghe de acuile de bandiere dal Friûl? A. Narancin. B. Ros. C. Maron. Lis çatis, il bec e la lenghe de acuile te bandiere dal Friûl a son di colôr ros. Vêso induvinât? Bravonons! E je sere, e Pierut al è daûr a cirî alc par tiere. Un so amì i domande: «Ma Pierut, ce sêstu daûr a cirî?» E Pierut: «O soi daûr a cirî lis clâfs de machine dal timp.» Ben, i doi amîs a tachin a cirîlis insiemi, ma no cjatin nuie. A un ciert pont il so amì i domande: «Ma Pierut, sêstu sigûr di vêlis pierdudis achì?» E lui: «No, lis ai pierdudis là jù insom, ma ca sot e je la lûs dal lampion e mi va miôr di cirîlis.» Se ducj ti vuelin ben, al vûl dî che tu sês une persone brave e buine. Se ducj ti dan une man, al vûl dî che tu tal meretis. Se ducj ti vegnin incuintri, sta atent, tu sês te corsie falade! Lino in mont, Lino in splaze, al domande cui che al viaze, lui al visite i paîs, ce tant plene la valîs. cjont dal viagjadôr, sot dai pîts al à un motôr. Ah! Vele ca la bandiere dal Friûl che o jeri daûr a cirî. Vigji, e jere daûr di te. Ah, forsit ancje tu tu vevis pensât che par onorâ la nestre biele patrie, pal so complean tu volevis picjâle, vere? No sta preocupâti, se tu vuelis, le picji jo fûr te terace e o soi sigure che tancj furlans ator pal Friûl, ma ancje chei che a vivin ca in Friûl, lu fasaran dal sigûr. Cjalait, fruts, ce tantis bandieris. Benon. Bon complean al nestri Friûl e tancj auguris ai furlans che a son ca e a chei che a son ator pal mont. Bon 3 di Avrîl a ducj. Maman! Vigji, ma ce sêstu daûr a pensâ? Ah, che tu vuelis fâ il pilote di avions di grant. Ce? Vuelistu zuiâ al zûc dai mistîrs? Va ben, ma cemût si zuie? Vigji, o soi pronte par fâ il zûc dai mistîrs. Ma prime o vuei lei cui che nus scrîf. Mandi Daria, o ai non Matteo e di grant mi plasarès fâ di pompîr. Cussì o monti sul camion e o voi a distudâ i fûcs. E tu? Ce volevistu fâ di grande cuant che tu jeris piçule? Maman. Mandi Matteo! Sâstu ce che o ai pensât? O ai pensât che tu e ancje i fruts di cjase o podaressis zuiâ cun me e cun Vigji al zûc dai mistîrs. Sêso pronts? O vês di savê che tra i mistîrs dal zûc che o fasarìn, al sarà ancje chel che o volevi fâ jo cuant che o jeri piçinine. Tachìn cul zûc. Martiel. Cariole. Cjace. Cun cjace, cariole e martiel, al fâs sù un gratecîl biel. Cui isal chest lavoradôr? Brâfs, al è propit il muredôr. Aghe. Furgon. Idrant. Velu che al rive cul so furgon, par distudâ cul idrant ogni fogaron. Al è de sigurece il cavalîr, lui di mistîr al fâs di pompîr. Pignate. Sedon. Cop. Inte pignate al è alc di bon, che lui al messede cun cop e sedon. Se al cogo o vês pensât, ve, o vês propit induvinât. Pietin. Fuarpis. Spacete. Pietin, fuarpis e spacete, jê e fâs plui biele ogni bielece. E tae i cjavei di matine fin sere. Vele, vele, e je la piruchiere. Computer. Sfuei. Tablet. Cun computer, sfuei e tablet al è il mestri dal disen. La cjase al fâs par che tu stedis ben. Cun puartis, barcons, mûrs e bon tet, o vês capît ben, al è l'architet. Fruts, o sin stâts propit bulos a zuiâ al zûc dai mistîrs. E come che us vevi imprometût, us dîs cuâl che al è il mistîr che o varès volût fâ cuant che o jeri piçinine. Jo o volevi jessi une piruchiere. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Ce mistîr isal? Provait a induvinâ, cjalant i imprescj, ce mistîr che al è. Un, i coventin la flôr e il for. Al lavore di gnot. Cui isal? Il pancôr. I coventin penis, lavagne e cuaders. Cui ise? La mestre. I coventin cjamesot, stetoscopi e animâi. Cui isal? Il veterinari. Un pilote al à di cjapâ tiere cul avion dopo un viaç lunc 10 oris. La tor di control i domande: «Comunicâ la vuestre posizion e la vuestre altece.» E il pilote: «Ben, o soi sentât e o soi alt 1 metri e 78 centimetris.» Dotôr, dotôr, ogni volte che o bêf il lat par gulizion, mi dûl il voli di man çampe. E il dotôr: «Ma aial provât forsit a gjavâ il gucjarin?» Al fâs pan il brâf pancôr, al è blanc il so colôr, al è blanc cu la farine, al jeve adore la matine. Neri, neri il spaçacamin, simpri sporc di tant cjalin, plene, plene di colôrs, e je la tute dai pitôrs. Che al sedi il mecanic, che al sedi il pitôr, cuâl isal par te il plui biel sedi il mecanic, al sedi il pitôr, cuâl isal par te il plui biel lavôr? Cogo, impleât opûr insegnant, ce vuelistu fâ cuant che tu sarâs grant? Che al sedi il mecanic, che al sedi il pitôr, cuâl isal par te il plui biel lavôr? Cogo, impleât opûr insegnant, ce vuelistu fâ cuant che tu sarâs grant? Vigji, cui sa trops che a saran i lavôrs intal mont? Ti visistu in chê volte che o vevin sintût che al jere il lavôr di nasadôr di façolets? No, ma sù mo, Vigji, sigûr che a son façolets nets, no? Ma sâstu ce che ti dîs? O ai decidût che o volarès propit provâ a fâ la piruchiere. Sì, e tu, tu sarâs propit il gno prin client. Vigji, ma sù mo! Pussibil che no tu rivedis ancjemò a capî cuant che o scherci? Maman, fruts! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs